O özgönüm örülüp gelgen kılımdı, Jomarttığı joruğunam bilindi, Je özgönbü, je alayvı, bugün bileviz kıyındı. Özgön elinin örpözörü, güyormandar kol çağılar, salamdaşı, tosu alыңızları. Assalamun aleykum kadırman jurtum amamı Akının ırdaytırında жалпыған айтып саламды Таңдалып келген бұл жақа Сармерден қаросынақа Айтыштың көркін ачышқан Таланттарың амамбы Қара қылды қақ жарған Қалысқан айтам саламды Айтылуң өзгөн жергесің Айланған жердің оғында Кербендер келген Қытайдан Жайғашқан жібек жолында Jamgırdın ırın tögöyün, men жақшылап айтып көрөйін. Қол чапир қоштоп тұрғылаң өзгөнді даңтап өтөйін. Ей қалайық қалың жұрт, қадырлап айтам сөзімдік, алтындан бүткөн ата жұрт, амандашам сөзімдік. Elimiz yaşayıp bayırdan, erdigin dilem tarıktan, Asqalı zonun borunan, akşumlar uçattarangan, Aytılı özgön jergesi, gün nurunan jaralgan, Bayrağı çıkış batıştın, boru özgön tarıktın, Yol tosup jodon korgogon, jolunda altın kazıktın, Kıdırı özgön jergesin, kızırlar bata berişken, Bala sağın baburlar barımında gelişken, Jeti gün aysam tügönbey jaralgan özgönbey işten. Аңқыған гүлгө бұлбұл құш, ашығылық деген ұрсунат, Апақай сусы бұлақтың обонын созып үн шығат, Аққайың талдың түбінде ақ жолық салып ыр жазып, Ақ маралдай созылған айтқыла қана кім тұрат, Бүттүйіні билет тарықтан, мұнараң тұрат байыртан, Қылымдарға жол салып, қылымдарды қарытқан, Бақталай қалап өзгөнгө zamana menen jarışkan ey. Aşbozçu demdek günü tünde sıra özgön gürüçün, Barpakın balap ırdağan, barkına jetip sıylagan, Gürüştün küçtü jağı bar, darılık jağı dağı bar, Östürgön özgön gürüçün, özgöndün özü bağı bar ey. Özgönüm ata beyişim jergeme jaynap put düşkön Kılımdan kılım qarıtıp özgönüm östü жаңырып Karahanдар doğrunan da kele taytılıp Aytılу kara şorodoy kaytalangız jer joktoy Dartına da bata biya darısın ağat tokto boy Toy için arça karagay yabası salkın taza jay Tuğlordo bir kötülarың ayu el bir susarың Köz josun alat köktire baskalı dayra bulağın Birden elip birden eyip bir jengilip bir jengip Düşmandan korgop özgöndü dalaylar ötkön irgelip Oşondon uşul zamanga munaraң turat tirelip Özgöndün bakmalı döbösün sen özgöngö barsan görösün Özgö jerden tappaysın özgöçö tattуу mömösün Eli biz kelip ıntımak östür ötkürüş törösün Omuzdu gülöp bayqayın, Kolayına tut çayqayın, Mırzası özgön çıgıştın, Munarasın
айтайын, чегерип чебер устадан, чексизе боюн сынаган, кыл мурут уста кылдаттап, кыштарын бирден кынаган, өрүган ары жүзүмү, жер жемиш аттуу бүт өскөн, өзгөндүн күрүч атагы дүйнөгө кетип тарады, жаңгак мисте кожагат, токойну өттү карачы, байыртан келген бул күнгө, базары толгон дүрдүйнө, издеген нерсең табылат, ырыскы жайнайт өзгөндө. Манастан келген аталып, тарыхта калган катталып, эне саялай жергеси жамы журтта жатталып, улуу тоону жер деген, нукура кыргыз эл деген, элинин пейли кең экен, ар намыстуу шер экен, тоолор асман тиреген, шумкары болот жиреген, ата салтын тутутуп беттегенин бербеген. Бардығы билет байыртан, окушат алтын тарыхтан, алай менен өзгөндүн тарыхын бирге жазышкан, арулук тилеп аталар, ай күнгө чейин барышкан, жашоонун жолун экөөлөп, жалындап бирге салышкан, күлүктөн тандап күлүктү, байгеде бирге чабышкан, жайлоого чыкса канатташ, жакага түшсө жаматташ, келин алып кыз берип, кудалашып келишкен, саламдашып белдешип, кучакташып элдешип, сары бир майда еришкен. Маданияттан таанылган, эл сүйгөн биздин алымдар, Салижан болот жол болду, урматтуу биздин залкарлар, күн нурундай жаркылдай, Гүлзада Кенже Алтынай, эл театрын түптөгөн, Аттокурулу Базарбай, ырларды бийик таңшыткан, өзгөчө айсам жарашкан, Арыет таптап жаштарды, өчпөсүн өзгөн таланттан. Айтулуу алай жеринен, даткалар чыккан элинен, Алымбекке бел болуп, Курманжан эне деринен, баскынчыга жол бербей, үркүндөн сактап кебелбей, калкынын камын эп көрүп, тынчтыгы үчүн теңелбей, орустарды таңданткан, өлбөстүктү жараткан, кайраты менен сөз айтып, өлүмгө тике караткан. Aman bir bolsun elimiz, koştoşolu biz dağın, uzarıta berbey yırlardı, koştoşup alın siz dağı, mağaraga jetip üçöbüz el aldından ırdaylın. Алай менен өзгөндү, ырга кошуп ырдаdık, эл менен бүгүн акындар саламдашып жыргадык, эмесе берип кезекти Сармерденди баштайлык.